Nyob zoo na kwv tij na, kwv tij Hmoob txhua lub teb chaws na. Ces hnub no kuv yuav muab ib qho xov xwm no coj los hais rau peb Hmoob nyob rau txhua lub teb chaws tau paub tau pom ntawm qhov video no, kom nej pab share mus txhua lub teb chaws kom leej twg pom kuv tus yawm yij no ces pab hais kom nws rov los tsev sai li sai tau na. Ces qhov xov xwm no muaj li no, kuv tus yawm yij no nws kuj ua me ntsis hauj lwm hauv tsoom fwv kuj cuab, Yij Naj kuj cuab thiab na. Ces peb ces nyob tau Yij Naj na, Nyab Laj na. Nws kuj ua me ntsis hauj lwm hauv kuj cuab thiab tiam sis nws tau ploj lawm tau 10 hnub no lawm na, ces tsis pom nws los li, tsis paub xyov nws ciaj tseem ciaj los twb tuag lawm. Es qhov nws tau ploj lawm no ces lawv hais tias yog nws mus tham lawv poj niam lawv ntsiab tau, tiam sis txij li lub hnub nyoog ces lawv ntsiab tau li ntawd ces kuj tsis pom tus yawm yij tas ntuj li no, lawv kuj tsis paub nws mus twg lawm thiab, xyov nws tuag nws mas lawv tua tuag lawm los yog nws tuag nws chim nws tuag lawm los yog cia li mus ib qhov chaw nws tsis tau rov qab los li xwb. Ces qhov nej tau pom no ces kuj ntshiav tau lawm 10 ntau hnub, 10 lub hnub lawm na. Tsis pom li, txhua lub teb chaws, txhua qhov chaw pem roob nram hav, tom fab teb cuag kuj ntshiav tas li, tsis pom zej zog kwv tij mas ntshiav. Ces qhov no ces lawv tab tom mus nkag mus hauv lub qhov no seb nws puas tuag los nws puas raug tua tuag, ces coj mus zais mus faus lawm xwb na. Ces tso hlua cov tib neeg nqes mus seb, ces txhua lub qhov, qhov tsua qhov tag nrho li, kuj tsis pom. Hauv niam tsev ces kuj poob nyiaj txiag, es hauv lub tsev los yog lawv tsev thiaj kuj poob nyiaj txiag ntau kawg li lawm, tiam sis yeej nrhiav tsis pom kiag li. Es xws li kuv tus kheej los kuj mus nrhiav tau txhua lub teb chaws txhua qhov chaw, tsis hnub los lawm thiab na. Ces yeej tsis pom kiag li. Tam sim no lawv tseem tso hlua tso tib neeg nkag mus lub qhov no mus xauj seb nws puas tuag los yog nws puas raug lawv tua tuag, muab nkaug qhov lawm los li cas xwb. Tiam sis nrhiav ces kuj tsis pom li na. Lam mus nrhiav seb nws puas tuag los nws khiav mus qhov chaw twg lawm thiab. Ces lawv ob tug nkag mus qhov ces kuj tawm los lawm na, xws li pom li ob tug khi hlua ces ob tug nkag mus nkag mus lub qhov rov los lawm rau qhov lub no tiam sis kuj tsis pom li thiab. Ces ntxiv dua no peb yuav rov qab mus nrhiav dua lub qhov na, ces kuj tsis paub tias xyov, lam mus nrhiav xwb kuj tsis paub tias xyov nws ciaj los nws tuag li cas lawm. Tiam sis tsis nrhiav ho yog tus txiv neej yawg nrhiav los kuj tsis pom li thiab ces nej yog kwv tij Hmoob nyob thoob txhua lub teb chaws nej tau pom kuv qhov clip video no ces nej pab muab like thiab share mus rau txhua lub teb chaws seb nws puas yuav pom thiab nws puas txom nyem txog cuab thij kev nyuaj siab kom nws rov qab los tsev, nws rov qab los txhaum txhaum los kuj mam mam li daws na, tsis txhaum los kuj mam cav nrog lawv cav dua na. No ces kuj tab tom yuav nkag mus lub qhov tshiab thiab lub pas tav ces kuj tsis pom li na, ces peb tab tom nkag mus lub qhov no seb nws puas nyob thiab tiam sis tsis paub li lawm, lam mus nrhiav xwb. Yog tuj no ces li tso ib txhum rab tuaj. Yog tuj yog txhuv. Yog tob rau yog mog. Yog rau khau poj, nim rau khau. Xav no ntub los, xav koj ntub los. Coj mas lub pum kib ntses. Sib zus yog nram na me kab fwj taub. Koj coog li tso hauv saib sau na, txawm hlo sau na, sau na, yaj los sau mus qhab na. Kom kuv txib saib, kuv saib nyob hauv rau hauv ko no. Sau na, tau. Tsis ntshai, tsis ntshai, tshaj li tau. Yuav tsis txij ntxov no ntxov qhov ncauj koj. Koj mus los koj tso koj muaj ib tsi mus tib hauv los mas. Yog tsis muaj moov ne ces tsis muaj los. Qhov saum li lawm na. Rau luav. Tso muaj tsi koj yog. Rau luav li. Tib qhov muag. Ces nws kuj tawm los lawm thiab kuj tsis pom li vim rau qhov tias lub qhov no ces nws tob tag npaum li no, tob tag li no xwb. Ces yeej tsis pom li ces tag kis tsis no ces kuj yog tag kis ces wb mam rov mus xauj kuv pom xwb nej kwv tij ne. Ces nej pab kuv like qhov channel no kom like qhov channel no, yog tob rau yog mog. Yog rau khau poj, nim rau khau. Ces yim no ces kom nws rov qab los tsev na, es kom Tswb Theej los yog hauv niam tsev tsis txhob nrhiav nrhiav nws lawm thiab. Nrhiav nws kuj nrhiav tag nyiaj ntau kawg, xav no ntub los, xav koj ntub los, siav ntau kawg li lawm thiab na. Coj mas lub pum kib ntses. Tau ntau ntawm koj nram na, sib zus yog nram na me kab fwj taub. Koj coog li tso hauv saib sau na, txawm hlo sau na, sau na, yaj los sau mus qhab na. Kom kuv txib saib, kuv saib nyob hauv rau hauv ko no. Sau na, tau. Tsis ntshai, tsis ntshai, tshaj li tau. Yuav tsis txij ntxov no ntxov qhov ncauj koj. Koj mus los koj tso koj muaj ib tsi mus tib hauv los mas. Yog tsis muaj moov ne ces tsis muaj los. Qhov saum li lawm na. Rau luav. Nrhiav ib hnub ces xaus li no lawm xwb ces nej kwv tij tau paub tau pom ces nej pab tau liên hệ rau peb los kom peb rov qab mus nrhiav.